Холкуос буолан иһинэ холкуос саҕана 1963 сыллаахха 13 саастаахпар холкуоска үлэлээбитим. Ол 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 саҕана биһиги төрөппүттэрбит бокуойдара суох буолан холкуос хас биирдии ыал оруочайыгар холкуос сирэ биэрэллэр уонна уһуота. Ону төрөппүттэрбит ол холкуос хортуоскатын көрбөт этибит буолар. Ону биһиги оҕолор ону сайын көмөн ыһыы соттоон уу кутан иһин көрөр этибит ол хортуосканы. Уонна хаппыыста эмиэ олордор этэ холкуос арааһынньыкка диэн. Ону эмиэ көрөр этибит ону. Уонна аһайын окко дылы Оттон окко балыһыбын уолларга 13 саастаах оҕолору хибин уолларга биэрэллэр этэ. Ону дьиэ таһыгар хибин уола биэрэр этилэр, онно от мунньар этибит биһиги. Уонна бугутуга харбыыр этибит. Онно оҕолорго киһи аҥаарыгар сылдьар этибит, хамнаспыт. Холобур, эр киһи буоллаҕына 100% аахсар буоллаҕына оҕо 5 бырыһыан диэн. Онно буоллаҕына Хасакковай буоларый? Хасакковай буоларый? Ону онтон ол 5 бырыһыаҥҥа буоллаҕына биһи үлэлиир ону буоллаҕына эбэн бу пут буоллаҕына бу үлэлиир оҕобут диэн хам даҕы аахсарбыттара. Сүбэн уолар бары мунньахтааннар били төһө бырыһыаны биэрэбит Онно бу 100 бырыһыаҥҥа хапсар оҕо эбит. Дьэ бу үлэлиир утуйа ыкпат уонна киһи тылын истэр уонна үүрүннэҕэ дьон от кээһэллэр ону биһиги харбаан бүт хитэн иһэр. Маны буоллаҕына оттон кээһии бүттэҕинэ атынан от мустар эбит. Ээ ити тиэргэҥҥэ билигин ити тиэргэҥҥэ улахан иһин оттуур этэ. Онно ат мустар ат мунньарынан ол аҕам көлүйэн биэрэр этэ. Ону ол көлүллүбүт атынан мустарар этим. Ону ол бултуу аҕайын харбатар этим. Ото ол дьон үчүгэйдик үлэлээммин холкуос дириэктэрэ улахан Прокопьев Николай Иванович этэ. Кыраамата ыттым биэртэрэ оскуолаҕа, линейкаҕа уонна 15 сокуобай хаччыннан бириэмэ биэртэрэ. Онно үөрүппүөн. Ол 15 сокуобай оччоҕо элбэх харчы этэ. Ону ийэм оскуолда буолума уонна бачыыҥка ылан биэртэ оскуолаҕа кэтэргэ. Онон үөрүүм элбэх уонна уһуумка эбит. Онтон ити итинник дьэ холкуоска үлэлээһиним. Оттон кэлин армияҕа армияҕа баттым. 69 сыллаахха армияҕа кыһыл сылдьан бараммын армияттан кэлэн бараммын 71 сыллаахха кэттим. Ытык иэспин толорон ол кэлэммин Маалыкайга эмиэ оруосеннан 69 сыллаахха киирдэҕим. Ол киирэн уһулуспалаан бараммын кэлбитим тракторист курстаах ылбыта 4 ыйдаах Маалыкайга. Онтон Өҥөчөттөн, Чуукаартан, Хатыыттан, Мадьаҕаттан үһү курсаанна кэлэн үөрэммиттэрэ. Барыта 15 киһи үөрэммитэ. Ол олор бары бүтэрбиппит түөрт үлэлии үлэттэн босхолоно турар хамнаспытын төлүүллэр. Ол курсаан диэн ото хаас ыам ыйыгар экзамен туттарбыппыт. Дуобаттан кэлэннэр ол экзамен тутан права права ылбыппыт. Оттон бэс ыйыгар миэхэ ТС-17 диэн сассыы трактор туттарбыттар. Ол права ылбыт кэннэ ол сассыын сассыыннан айын кураанахтан үүт үүт таспытым. Уонна ити Айтаттан эмиэ аҕалбытым. Үүт окко дылы. Күҥҥэ 60 эрэ билээгэ үүтү таһар этим. Ону бырысыапка биир билээгэни үстэ түөртэ көтөҕөн быраҕыллар. Онтон ол үүт таһамарбыт хайын кыыраҥдаҕа ол хассыыны ат киһиэхэ үүт таһа киһиэхэ биэрэн баранна миэхэ кыыраҥдаҕа таһаарбыттара. Ити баһылайа Николай Касьянович Сибилуотугар Сибилуотугар тракторыһынан МТС Пиэһэн диэн Бөтүүсэҕэ мөлөрүүһү туттарбыттара. Ону кыыраҥдаҕа от оҕустарбыт. Ыскоросуной хотуурунан. Онно үчүгэй баҕайытык оттооппут. Оттон кыһын ити дулҕа кырбаттабыттара, тастарбыттара. Хаҥабын өлүскэттэ. Ити дьыл МТС биэһэн биэһэн икки диэн хаҥабын өлүгү итэҕэйэн биэрбиттэрэ. Эт кыһыллаахха. Ол өлүскүн 9 сыл үһүрдүбүтүм. Өлүөнэ суох. Онтон ол өлүскүнэн дьэ дулҕа таһыытыгар анаатылар. Ол дьыл от үүммэтэҕэ. Холкуос тыһыынчаттан тахса үһүөлээх, онно били дулҕа анньан Таҕарап Николай Николаевич ити улахаттар ааттарынан бүлдүөтэринэн ону тиэйэбин күҥҥэ түөртэ биэстэ сылдьабын. Ону пиэрмэҕэ маҥнай субуотунньугунан үгэннэн кырбастыыллар этэ оскуола оҕолорунан уонна учууталлар тэрилтэлэринэн таххан үгэннэн кырбаан дайааккалар бэйэлэрэ көйөрбөҥөрөн иһиэтэллэр этэ. Ото эрээбэт диэннэр кэлин дулҕа кырбаттарбыттар бэйэбэр дулҕаны кырбатан тыраахтырынан өрөмүөннэн эркиттэрин онно дулҕа кырбатар буолбутум. Ол дьыл Төһүүс уонна дулҕаны кырбаппытым тыраахтырынан. Ону буоллаҕына пиэрэмэни кэрийэ сылдьан ол массыынанна тиийэн аҕалбыт дулҕаларын кэрийэ сылдьан кырбатар этим. Ону ылгыга эмиэ сиэтэллэр этэ. Оттон ити дьыл били дайааккалар үлэлэрин чэпчэтээри улахан кырамасыах тутуохха диэн буолта. Онно биир дьыл ити Ойбокуй дулҕа кырбата сырыттахпына Дириэктэрискэйгэ ыран ыллылар миигин. Онно били Евгений Дьөгүөрэбис Ыстапаанап хаҥаан ана кэлбит инженер-механик баар этэ. Ол иһин баар уон хаачыханьыктар, бригадирдар, дириэктэр, экономистар иһин Чаакаанап Иннокентий Васильевич баар уонна миигин туох ыҥырбыттарын эттилэр. Дьэ бу улахан бии кииннээн, бии хочуоллаан, хочуол оҥороору гынныбыт диэн Евгений Егорович инженер туруорда боппуруоһу. Алта киһилээх алта киһилээх истэ тастары звено тэрийэбит. Ыстаансыйанан Чаакаарабы Иннокентий Васильевич ананна диэн буолла. Онтон буоллаҕына улахан хочуол туттулар. Ити Ураһалаахха. Онтон биһигини мин кырбата-кырбата ол көйөргөнү тиэйэн Мартыны Газилевеннэр ону икки улахан съемка оҥороннор умилитиитэллээн уонна били кырбаммыт дулҕаны отурбаны туустаан, тумалаан бэйэбит көйөрөн уочаратынан хонон көйөрөн күҥҥэ сүүрбэ түөрт туонна көйөрбө оҥорор этибит. Ону буоллаҕына каас биэһин үс массыынанан таһаллар. Ол таһан ити аҕыс бөгүлүөннэ хотоҥҥо анал иһиттэргэ кутабыт. Киһитэ иһиэх курдук этэ. Ынахтар олох топпоттор этэ ол өссө өссө ынаҕы үүтэ эбиллэн ол дьыл дайааккаларбыт биэстии тыһыынча 5 тыһыынча туонаҕа тиийэ үүт ыгыбыттара ниинэккэлээҕин онно атырбыттара ити лууксанар кайдааһын ол көйөрбөлүйэ Оттон ити ыһыллыы буолуор дылы итиннэ үлэлээбитим. Оттон биир дьыл 1998 сыллаахха хонтуораҕа ыҥырдылар миигин. Дулҕа кырбата турдахпына били үөһээн аҕыйаан дьэ кырамасыа аҕай дьэ үлэ эмиэ үлэлии турар олаҕаны дулҕа кырбата турдахпына Министрин ыттара диэн буолла хонтуораҕа. Онно киирдим туох да буруйу оҥорботох этим дьэ. Тоҕоҥ баҕай үлэлии тура киһини арай кытан дии санаат. Ол туаанньаҕыҥ үһү диэн испэ куттан куттана баттаҕым. Хаҥа кэлэн дьэ иримиэ кэтэн кырбатан эрдэхпинэ ыҥыттардылар. Онно кабинетыгар күүтэн олорубут, дорооболостубут. Оттон министр эттэ Дьэ Ньукулай, сөптөөҕүн үлэлээтик, сынньан тыраахтырбын кэмиэнэм Өлөксөйгө биэттэрэ. Ээ туттар диэтилэр, хэп-хэп билэбит диэтилэр. Акыырап Володя онно управляющай. Ото дьэ тиийэн кэллим мин хонордуу ыһыктаан биир уһукка то. Оо хотуоннарга кэлбитим да оо кып-кыараҕас ити ыал табаанньыгыттан уччуйбаҕайым аркимин оһоҕобут. Били мыкыбаа оһоҕоттуом ньиэхэн алтыттааччы Хоту аны тыбыстымныы тимир оһоҕобут аны маха түркамаду майан хаала тааччоҕо иһиэбэ аны кыратык Оһоҕум булунда да баттаан кырыабытынан киирэн бар. Ота киһи да утуйуох котуоннайа буолбатах эбит. Бээтэтин котуолута буолан дьаххай буолуо диэн куттанным. Я хаала да хаала Кыраатыһын матта түһэрбэккин диэн буолла. Аалмоҥҥа ыйан туруохтаах чоҕо үчүгэй. Ото кыраатыһы түһэрбэккин саҕабыт таарабыт. Ниэстэр били һэттэҕэ кэллэ. Бу Ньукулай дьэ төһөбөккө хоннум. Оо дьэ үөдээннээх хотуо. Киһи ыарыһах бу хотуоннайабыт тымныыта көрөбөт диэтим. Ону хайдах кыныах ону хайдах ититэбитий Ньукулай? Отоманы анахаанан ыһыбыыр киһи отоннор киһи уулуо дии. Отону хаахты булан ыһыбаары. Аах тастаммын ыһыбаатыбыт. Арыы ыһылыйда. Уонна аны кулун тириитэ, һылгы тириитэ калан ааны бүрүйдүм. Хаптаһынынан наах турар. Ону бүрүйүппүт тыал үргүйбэт буолла. Аны били хаппаас уу кутар буочукаларыгар буолана уута тоҕон хаалар. Ону били тоҥон хаалаана били уу эптэрээҕин уу тоҥо хаалбыт оборбот буолла суоһун. Ону кэппитиини уҥан кээһ буоллум мин. Ону түүнү кэппитиини ититэн тоҥмот буолла. Күлэсэ ыытар туохтаҕа тымныы буолла. Истиэнэтэ ону хаахылаатыбыт хайҕаатын истэр дебаккыта. Уонна билигин Бичуока чаҕаары үөрэн абыраатаҕар диир. Аны бу тоҕо хөрүүрүй дии, кыраабы тымныы аны батарея тута автат иир киһи батарея ол үчүгэйдик ылыппат били биэдэрэлээх уу тоҕон хаалар. Ону бу тоҕо тымныырый Ньукулай диир. Ону буоллаҕына бу FCA FCA туохана хыбаабыттара дьэ ону ыккарда опилка диэн ол опилка буолан хиидэ буоллаҕа ону ити опилкатын оннугар ойуур муоҕан ылан хиппит буоллар үчүгэй буолуо тыал тыална киирэр хиидэ буолар опилка эбилэстэ ото оннук оннук сылдьан ол Оо, дьэ, Ньукулай, анаһайын көтүрэҥҥин эпсиэйин көтүрэҥҥин хаттарын быыһы ойумуоҕана иһиим диэтэ. Онно баҕар көтүттэрэн өрүмүннэтиэхтээх этэ. Уонна өссө үөһэ этээс кастиныса оҥостуом диир этэ. Ити хонтуораны били ыһыллан тураахтыыр дии. Онтон онтон буоллаҕына биирдэ көрдүү сатаабыттар. Олох хатаан дулҕа кырбаппаккалар кырамасыга хабыллаагынан иһиитэрэби төптөрө аҕалын диэбиттэр. Ону биэрбэтэх аты. Оннугана ол пенсиятакка хабатылы оһоҕотун. Это үүрүллүбэккэ иһин үчүгэйдик эдэм даатык сылдьан араҕыстыбыт ону эстэрдии. Кэһити курдук үлэлээтэ. Өссө кылгата кэпсээтэ. Элбэх буолла. Билигин буоллар таах олорбоппун. Алтыан аҕыһым буолла да аҕыс сүөһүлээхпин, түөрт ынах төрөөн турар, биир ынах кытараата онон өлөрөбүн суох үлэлии курдукпун. Арсыаттаттан киэһэ буолан бүтэр хотоммуттан да ордугаппын. Кэһити курдук эһиэхэ бары барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Үлэ киһи үчүгэйгэ үлэлии киһи дьоллоох буолар, үлэни таптаан, үлэни ылынан диэн этэбин. А мин 68 сыллаахтан үлэлиибин хопкуоска. Бастаан отделениеҕа рабочайынан киирбитим. Онтон да туох да хас тыраахтырга Сылдьыбытым маайынан эҥининэн дьэ мантан күн аайынан күн баран хасыныгар хасыар да алтаһа эттэҕэ туран дьэ уктуйа барар. Барыта илиинэн үлэтэ кытаанах үлэ. Ол билиҥҥи курдук. Ыстахыбоһу олоххо киллэрэ сатааммыт буолбут тохтубут диэн. Дьэ ыстахыбостанан көрөөрүн эрэ диэн тэритиллибиппит ыстахыбос оҥостон сир Анаабырга олорор Ыстапаанап Бүөтүрдүн Иккигүбэ түрдүн ити долбуур кубалааҕыттан ол аҕаллыбыт. Онтубут били ким Афанасий Сергеевич көрбүт от оннугар сылгылар киирэн туралларын уонна Ото хаалларбыккыт ол иһин сылгы киирэр диэн ол дьэ ыстараастатта народный контроль. Онтон отто дьэ онтууттан уурайан бааны мас кэрдиитигэр иттим. Онон хара тыаҕа дьэ улахан аньыылаах курдук ананаммын. Элбэх маһайдаттаабы чахчы. Ээ кэлин тутууга баран баран эмиэ мас бөҕөнү кэрдэн, бэрэбинэ бөҕөнү кэрдэн туохтааны ойууттан арахпакка Ол 75 сыллаахха Аабына Федоров Панаевич били тугу эрэ тастаһар курдук кимтэн тутууттан били дьиһиэ баһыламмат дьиһиэйи отделениеҕа биэрэн тастаһан ылта пилорамаҕа үлэлэтээри атааска кэллим онон онтон пилорамщиктаатым 200 сыл онтон аны Бэрэбинэ кэрдээччи наада диэбиттэригэр дьол бу мас үөрүйэххин киһини ыытыахха диэн бэрэбинэ кэрдэ баттым. Онтон 84 сыллаахха аны тутуу маастара буоллум. Инньэ гынан сэттэ сыл маастардаатым. Һин добуочча уһуннук илдьиүрүөм. Онтон аны били Тутуу туох аны тиэхиньикэлэрбэр биригэдьиир буоллум, тутуу тиэхиньикэтэ аһа тутууга үлүгэрдээх элбэх тиэхиньикэ баар. Ол ордук үлэлээн онтон аны истэлээккэни улахан истэлээккэ тутуллан үлэҕэ киирбитигэр онно сэбиэдиссэй диэн көстүм, онно ыыттылар. Инньэ гынан дьэ бу Маалыкайга хаамыы уһуннук истэлээрдээбит мин онтубун аахтахпына 23 сыл истэлээрдээбиппин. Ээ, Аппанааһай оҕонньор 18 сыл истэлээрдээтим диэбитэ пенсияҕа баран уурайарыгар. Мэмиилэ эмиэ аҕыйах Аппанааһайап кэнниттэн бар. Бу балар аҕыйахтыы наһаа элбэхтик истэлээрдээбэтэхтэрэ. Ээ, ким? Ааҕан таһаарыппыт таам элбэх миэнэ бүттүү үс сыл. Истэлээкэбиттэн пенсияҕа баттым. Тобыылын эриммэлээһи буолуохтаахпын. Оттон ол мас быылыгар буорта көрөөччүлэрэ суох, онтон миэстэтин үөскэттин кэннэ туруорсаммын ол киһи дьэ атын ол онтон дьэ бу дьоҥҥо буортулаах булгуччу көрүллүөхтээх диэн ол көрдөрөн онон уоппускабытын эҥин уһатан өссө үүт көрдөрөн эҥин онон туохтаабыта даҕан көмөлөспүтэ Уонна то дьэ ол тон пенсияҕа баран бараммын өссө кыһыл устуоллардыы сатаан баран ыһыллан киирэн барыы буолта. Тайака диэн уурайбытым. Пенсияҕа баттым быраатта. Билигин алтыан аҕаһым буоллаҕына оттон 13 сыл буолбут дии. Ону иһин пенсияны тиэмэлээх. Уонна то дьэ бу тутуу да бөҕөнү туттаҕым дьэ болуотунньуктаан эмиэ сылдьыбытым хастаан ыһыл. Онно те те Маалыкайга тутуспатах тэрилтэ молһаҕынааҕы тутуллубут тэрилтэлэргэ баҕар суох. Биитэр ысталээрдээх диэн эмиэ тон Дэриэбинэ дьиэтигэр үксүгэр аатар икки хаптаһыны булгуччу туруустаах буолуохтаахпыт. Онон тон мин дэриэбинэбэр туһана халбыт курдук ананабын, баҕар инньэ диэбэттэрэ буолуо да буолла. Уонна тоол киһи барыта хаччытыгар, хамнаһыгар айаҕар үлэлиир, ону тоол хамнаска үлэлиэх уоҕа дуо дииллэрэ буолуо да буоллар, тоол киһи барыта хамнаһы айаҕар туһугар үлэлиир бу. Онон онто дьэ бу холкуоспут ыһыллан хаалта адьаха хомолтолоох куһаҕан. Оо, тиэхиньикэ, тиэхиньикэ бөҕө буол, тутуу, дьиэ-уот да бөҕө буолан олорбуппут, онтубут билигин киһи көрө хомойуон курдук урукку территорияларга сырыттаххына. Били буомба түһэн ааспытын курдук барыта. Уонна куһаҕана диэн олох туура үлэлиир объектарбытыгар туура кыһаллыбат буолан хааллыбыт. Оо, дьэ, хаккыраан-иккирээн тураахтыыллар ээ билигин үлэлиир да объектар. Киһи сыһыана олоҕу уларыйда, тати истэрээккэ ыстаныактара иисимиит бары сүтэн иҥэн хааллылар, биирдэ бит киирэ да сатаабаппын билии киһи хомойуо көрдөххүнэ. Түннүгэ түһүн ньыллан барыта хаалан турар биир станогы бүтүннүү онтон мантык көтүрэн оннооҕор биир буолта гаайка хаалбатах. Барты усталды. Ээ, дьэ, сүрдээх. Итини буоллаҕына бастаан били Андрей Костакынович хаага олорон миэхэ биэрэ сатаабыта барытын маны үлэлэттиэн ону ол мин чааны киһи хайдах үлэһит тутан итайлаах тиэ содержаннатын кыайаммын эҥиннэ мин үлэлэтиэхпин онон наккаастаммытым Олордук диэн. Онон чэ буоттун үөлээннэхтэрбэр, бу бииргэ үлэлээбит дьоннорбор, мэхэндээтэрдэр бутта бары бииргэ өйдү. Бары биир куучам өйдүбүт дьыалабыт. Биир хопкуоска үлэлээн, биир ыалынан өйдүбүт дьоммут. Онон дьэ барыгытыгар дьолу-соргуну, уһун олоҕу, доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ, хөтүмэҥ, элбэх киэннэниҥ, хос иэннэниҥ. Үчүгэйдик, билигин да киһи бэйэтин туһугар өйдүүр. Бэйэҕэ тускутугар күүскэ үлэлээн, Үчүгэйдик олорор курдук кыһаныҥ диэн. Тээх, чэ бу биһи көлүөнэ бу кырдьаҕас Баһылайдаахтан, бу Испирдиэннээхтэн олох кэлиҥҥи көлүөнэбит буолан баран, уу олорор уолаттар бу Оппуонньалаах, бу Бүөккэ, Биисэгин, бу Куола ийэм буолан бары тиэхиньикэттэн хаалааппыт курдук үлэбитин. Бу кырдьаҕастар ыһыыппараларын туталлар эбэтэ, мин биир да ыһыыппараны кыайан туппаппын олох. Төбөбөр. Бастаан үлэлиир оскуолаҕа үөрэнэ ол хаала хаҥа аптатайылка диэн үөдүйэр этэ. Онно зит 45 диэн мотуор баар быһыылаах этэ. Онно оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дизелистии буоларын. Ол биир сайын Биэстии дьиэҕэ алдьанна. Ол кэлин санаатахпынан алдьаммат да эбит. Эстибэт буолла да мин кэлэн манна алдьанна диибин. Хаҥаны дьэн олордон иһэллэр. Эһэк көрө да сатаабаттар, хайаабаттар даҕаны. Хоһоттаары бураамма хаҥаны олордоллор. Ону билигин дьэ бу үйаачаҥнаатахпынан ол үйэ ынырык таһайдыылаа эбитэ. Ол ол аайы хаабыт чаҥаны дьэн быраҕан иһэллэр. Ээ, ону буоллаҕынан кэлин ити эҥин Онтон баран оххордо оҥостубуттара кыммыттара оммотуора бара бара хомуйаннар онно кыыстан аһыппытын дьэ олор бүтүн хэпкэ быраҕыллыбыттар эбит дьиҥэр биһиэхэ хантан билиэхпитий кыра оҕолор эстэхпэ эһэн үлэлэтэбит эрэ бу ол баһыыба ол кэнниттэн онно буккуһа дьон онно манна окко үлэлээн бараммыт 76 сыллаах ити армияҕа барбыт куолалыын эҥин чэ Ол кэнниттэн кэлэммит хас сыллаахха эбитэ буолла эмиэ тыраахтырга үлэлии киирбиппит. Дьэ, дьэ пиэрмэттэн иҥин хаалаан баран тыраахтырга үлэлии киирбитим. Дьонно бу маска аньыылаахпын диэбит Баһылай Хабырыллович этэрин курдук маска үлэҕэ ыытан кээтилэр. Дьэ маска эмиэ элбэх аньыы дьөстөрдүк элбэх аньыылааҕым да хайдах баччаан олу. Ону дьэ таҥара көрөн олох кыһалҕатыттан быыһаан бырастыы гынара буолла дии саныыбын. Билиҥҥэ дылы чэ бу ол техникаҕа онон-манан сылдьан түүннэри күнүстэри мас таһан нэһилиэнньэлэр бактика ураабытын буллар ааһар. Быстарой дьоннор бу кэмнэргэ. Аны ол ана үйэни мин олоҕу үөхпэппин туох да аахара үчүгэй үйэ кэлэн ааспыта. Ити эттигит билигин күҥҥэ бу өрүс үрдүттэн түөрдөн былыр сүүрэ таххар этэ. Хэп ол үөһэ хас түөрт суотка дуу, икки каасем сэттэ сүүс бииһэн ол үрдээхтик да хайдан турбут үйэбитэ. Уу дьону билигин бу туох үйэтэ кэлэн ыһан-тоҕон кээһэммит билигин бу этэллэрин курдук көрдөххө киһи хараазар. Ол баары билбэт сырыскыаппын көрөн аастым, аа дьэ ытаахтыыра. Бу баҕалайа этэригэр дылы уу дьэ тоҕо бэрдэ хаатар. Хаатар кыайа хомуйбакка сылдьабыт ону. Эттэхпинэ. Инньэ гынан чэ тугу ийэбит тухары бу буол үөсэлээхтиин иҥиннээхтии бу иичэлэр иҥин буолан техникаҕа үлэлээн кэллэҕим холкуоска иһин биир элбэх өҥөлөөхпүт онно-манна да биллибэтэхпит иһин ону бу Оппуонньалаахха ымсыырар этим. Оо үөһэм бу биичэ иҥин үөһэм аайы арыылааттан от анньаллар. Оо, хаараны миигин да итиннэ ыыппаттар диэн. Миигин үлэ ыарахан чаккин маска барахан диэн. Ол хочуол дьэ тоҥоннорор, бу тоҥоннорор. Түүн кэлэн эмиэ дьон мас бүттэ бара оҕус диэн буолар. Хайыаххын да бара тураан. О түүн игин диэбэккин улахан. Киэгин ыллын да көтүтэ тураан. Хочуол маха бүппүтү диэн буолар. Онон ити үчүгэй баайы урукку үйэни үөҕэллэр мин олох үлээпин аһары үчүгэй үйэни дьэ тутуулуоҕун бара сылдьыбыта бу учиспит диэн дааҥыннаах үрдээх тутууну ыыппыттара. Бары үлэлээбит дьон это бу Ньукулай Баровта бары техникаҕа үлэлээбит дьон буллахпыт. Ону быыһаммытча билигин хэбилиимми көрдөхүнэ манна улахан тутуу туох да барар иккиһаныыбын. Чэ бу оскуолабыт баар быһыылаах уонна мин былыргыттан өтөҕөрөрбүттэн аһара үчүгэй тутуулар чахчы дьэндэйэн эрэллэр дии санаабаппын. Онон уруккулахпын олох уйахпаппын иккэбис. Үчүгэй олох кэлэн ааспыта. Билигин дьэ хайынныыбыт бөҕө дииллэр даҕаны мин хайдыы диэн ити компьютерга баар быһыылаах дии саныыбын, төлөпүөҥҥэ баар быһыылаах. Уонна улахан хайдыы бу тыа өттүгэр диэн олох тобуктаан бүттүбүт. Умса кэлэ түһэрбит хаалаҕа диэн быһыылаах. Ону аны билиҥҥи оҕо аны тиэхиньикэ сыстыбат. Хайдаары бу ити илдьэттии сылдьаһатыгын аҕайах күн сылдьаммат биир эмэ киһини куруучу тириисэ кылаһартах ол аайака Тиэхиньикэ эрэйикэтэ эбэтэбит диэн баран атахха биллэрэр ламма чаас баар. Бу хайдах маннык тулуйа сылдьаҕытый дииллэр, хайыахханы сылдьаҕын били сылдьа үөрэммиккинэн диэбит курдук. Онон дьэ билигин бу кэлэр көлүөнэ халҕаа дьөссө маннык үлэлээн бу көлүөнэ чугаһаабатаҕынан арааһа бу кырдьаҕас биһи кэнниттэн да ол үтүлүбэ хос техникатын иһин бааһаллара тохтуугу хайдах туу диэханныыбына. Бу үөккэлээх ити бульдозерга аҕам үлэлии сылдьыбыт дьоннор иһин эбинити биитэ бульдозер нэһиилэ ити биир бульдозер бу хата сүүрэн муҥнана дьэн тибит уһуура эбитэ буоллар аатар үчүгэйдик үлэлээ. Онон бары тэйиэн чэбдик буоламмыт дьөссө даҕаны кыратык кэлэр көлүөнэ аты уора көмөнү биэрэ түһүөххэ баар этэ. Үлэлээн-хамнаан эдэр дьоннорго Уонна тугуатыахпын тата манан бүтэр бу. Үлэлээбэтэх дьон буотах, бу олорор дьон бары үлэбэ аны көрбүт дьон баалайдар бүтэһик үлэһит көлүөнэ бу хаалан эрэр быһыылаах. Мин харахпынан үөрэтэн көрүүбэр. Ыстахаанабыскай үлэ кутуругун ыйааннартан бүтэһик көлүөнэ бу. Оскуолаларын эттим биэс сыллаахха хатыыга үлэлээбитим. Биир трактористан манна армия барбытым. Онтон буоллаҕына армияттан кэлэн баран Өлүөхүмэҕэ техникумҥа киирэммин икки сыл үөрэнэн бүтэрбитим, механик идэтин ылбытым. Онтон Маалкайга хатыыга икки сыл механиктээбитим. Татарович диэн били туһанан хаалта. Кини манна киирбитэ. Онтон ол хатыга киһи хатыга киһи үлэлээн бараммын тыаҕа хатыга киһи үлэлээн бараммын манна киирбитим. Механиктаан баар дэриэбинэҕэ. Онтон манна киирэн бэйэтим бурдукуга бастаан үлэлээбитим. Онтон отделениеҕа механиктаабытым, манна Маалкай отделениетын папкалардаабытым. Онтон онтон баарнайга Кармасенко Николай Ивановичтыын үлэлии сылдьыбытым бостууктаан. Онтон Антонов Нестер Киевич кэлбитигэр онно үлэлиир дьон тохтообутум айах суруйан. Ол үйэҕэ эбитэ буолла манна били кычыгылатардаах олорор кычыгылатардаах олоруохтаах Онно бары кыайдык олораатыахха механиктартан хотон хаалаа дьон бары марааттаабыттара убайдарым табаарыстарым бары доруобай буолуоҕуҥ Мин буоллаҕына устутуу кэлимтэ. Хеппун тоҕус сыллаах хоммуол кэллэ Холкуос отделение үлэлээбитим. Хаҕалаабытым. Бастаан бастаан хаһыҥ кэлэн баран оттоон эҥин күн-күйгэ эҥин оттообутум ким Баһылайап Ньукулай хаһайан сөбүлүүр Онно ити от охсооччунан оҕустарааччынан сылдьыбытым. Онтон эми үөннүүргэ таххан оттообутум, гыммытым, онтон ити От мас үлэтэ тиэйии таһыы, онтон үүт таһыыта, онтон ар маска үлэлээбитим эмиэ Ньукулай Ивановтааҕы кытта кинини батыһа сылдьыбытым быһыылаах өссө. Кини кутуруга Бастааны бииргэ сылдьыбытым. Чааркаракка сэлиэнньэ. Кини стартан. Онтон эмиэ кэлин онтон улайан баран эмиэ ол тус бэдисээким үлэлээһи дьиэтэ аҕыйах эргэҕэ от мас тиийитэ барда хаһан да бүппэт үлэ уонна туга диэхпин этиэҕэ бардын эттилэр да быһыылаах Билигин тохтоон, билигин уоппуска диэн оннук. Тугун туга диэххин, дьоллоох доруобуйа буолун диэн. Мин Ньурбаттан тылга суоппардаан баран хаалаан суоппары хаалаан баран манна уонуга таххыбытым. Күтүөт буолар. Аҕам күтүөт буолар. Онтон аҕам бииргэ кэлбиппэр онно Хаҥасыбаалы кытта кыраан туттарбыттар. Онон икки техника аһадьыбытым. Холбуоннара. Алтынка бартабытыра. Алтынка куской була кириби. Мужской була. Хайда булдун? Алтынка Малынан большой номер кенеттер, тогда Онно граница, Хотоннордор туохтарын туруорааһын турбаларын линия линияны остуолбалар туруорааһын ардыгы туруортарбыттарын мардаар кэнэн хатыы диэни линиятын кыраана итикимнаахта электриктери туруот оҥорбуппут. Туохха иккитигиттэн чугаһыар дылы ол быарыҥы авгардаах, диспетчердээх, бодобуостаах. Үүт таһан диэри. Үүт тахпытыҥ да? Үүтү астаспатаҕым да. Тугу итинник үлэлэргэ сылдьан онтон ити бүтээн ити тумууга Афганынан баран сылдьан үлэлээн баран туохха так үлэбитим. Пенсияҕа бар. Пенсия бар. Пенсия барда иликпинэ тахпытым. Үлэбитим. Үөрдүм буолар. Онно да Этэн күүскэ үлэлээтим диэн туохтанаабыт. Үлэлээн буту.